Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Анҵәышәымпыл, акарате, ахәҭарԥа ахәмарра, аформалакы ҳәа уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, акырынтә Урыстәыла иачемпионхахьоу, хынтәны адунеи Европеи рчемпион, Лондонтәи аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны аџьаз медал иаԥсахахьоу Денис Царгәыш дидикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аспорт азҟаза Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит Аԥсны Ахадас иалхра. Атәыла анапхгаҩы Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҿар рыҩныҵҟа аихьӡара-бзиақәа шыҟоу, иара убас иҳәеит урҭ ҿырԥштәыс дышрымоу Денис Царгәыш. Даара азҵаарақәа рацәоуп аспорт иадҳәало. Уаҩҵас иара аспорт изҟазоу рызегь ҳаизаны уаҩҵас издыруа ҳаиҿцәажәар, сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа азҵаарақәа абарҭ алҵшәа рыӡбараҿы аиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа даараӡа ирацәоуп абри аспорт иазҿлымҳау аҷкәынцәа. Иахьагьы абраҟа срацәажәон, иҟан аҷкәынцәа даараӡа иахӡыӡаауа. Аспорт аҿы иара уаҩҵас иаиур, аҿар иахьа рҭагылазаашьа даҽакала ишыҟало агәра згоит. Аҳәынҭқарра аргылараҿы иԥхьагыланы иҟазароуп аспорт иадҳәало азҵаарақәа. Иҵабыргыҵәҟьаны, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аԥсуа спортсменцәа қәыԥшцәа Урыстәыла еиуеиԥшым атурнирқәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылоит. Иваново ақалақь аҟны ихыркәшахаз атурнир аҟны ҳара ҳкоманда актәи аҭыԥ аанкылара алшоит. Хаҭалатәи аихьӡарақәа. Актәи аҭыԥқәа аанызкылаз иреиуоуп Гаидар Акәыџба, Ричард Сиҷынаа, арзны медал рҽаԥсартәит Рамин Гетиа, Дауҭ Сулаа, Ҭемыр Инаԥшьба, ахԥатәи аҭыԥ ранашьан Русҭам Коӷониа, Данил Џьопуа, Аслан Аҩӡба. Аицлабраҟны иреиӷьу атехника аазырԥшыз ҳәа далкаан Ричард Сиҷынаа, иара убас иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа ихьӡ ҳәан Манучар Бешир-оглы. Ихыркәшахеит акарате киокусинкаи азы 14-тәи Аԥсны ачемпионат. Уаҟа рылшара ԥыршәон 6 шықәса зхыҵуа инадыркны ихбыџқәоу рҟынӡа. Хәыҷы-хәыҷла ари аспорт хкы Аԥсны араионқәа рыҟны аҽазыҟаҵарҭақәа аадыртуеит. Анаҩс абас еиԥш аицлабрахь ицәырҵуеит. Ирлас алкаа аҟаҵара, агәаҽанызаара уҳәа зырҿио акарате азы Аԥсны ачемпионат зҽалазырхәыз рхыԥхьаӡара сынтәа еиҳаны иҟамлацт. 90-ҩык рхыԥхьаӡараҿы аԥхьахә ҭыԥ агара иҽазишәоит 7 шықәса зхыҵуа, иқәра зықәроу рыбжьара акарате Шотокан аҟны ҵыԥх Аԥсны ичемпионхаз Саид Гәарамиа. Акарате киокусинкаи азы иаарту ачемпионат сынтәатәи 14-тәиуп. Уи иалахәуп Аҟәа ақалақь Аԥсны киокусинкаи азы афедерациа, Аԥсны акосыки карате афедерациа, Агәаӡера аҳабла, Очамчыреи Гәдоуҭеи ақалақьқәа, Аԥсны аситарио азы афедерациа акомандақәа. Еиуеиԥшым ақәрақәа рыҟны Аԥсны еиҳа акарате иазҟазоу ралкааразы аицлабра еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны акарате азы афедерациеи. Аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Иури Логәуа ачемпионат зҽалазырхәыз ирыдиныҳәалеит, рылҵшәақәа аадырԥшыр ахьрылшо амш аҽны еиҵамхарц зегьы ирзеиӷьашьеит агәабзиара. Ари аспорт хкы аҟны иҟоуп Урыстәыла имҩаԥысхьоу жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшхьоу. Урҭ иреиуоуп Леон Ҵәыџьба, Леон Блабба, Леуан Ԥанцулаиа, Владислав Аршба уҳәа. Уажәы иаабо ахәыҷқәа урҭ рышьҭра иқәу аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы рхыԥхьаӡара акыр иазҳаит, иҳәеит Аԥсны акарате киокусинкаи афедерациа ахада Витали Чаҭына. Развитие отлично идёт. Знаете, вот мы наконец-то, у нас недавно ещё и в Гульрипшском, в Агудзере мы открыли представительство своё. То есть у нас уже есть федерации киокусинкай, как бы сухумские, значит, значит, два клуба, Очамчира и Агудзер. То есть развитие идёт, и в следующем году у нас уже большая будет команда ещё и с Агудзера. То есть развитие идёт, развиваемся потихонечку вперёд. Бжьышықәса иреиҳам рыбжьара ахьеицлабуаз актәи аҭыԥ ргеит Алмас Ҭарба, Очамчыра, Беслан Дочиа, Аҟәа. Жәышықәса иреиҳам ахьеицлабуаз актәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Баграт Черхезиа, Аҟәа. Иара убас Саид Қацәба. Ари ақәраҟны зыкапан еиҳа-еиҳау рыбжьара актәи аҭыԥқәа ргеит Руслан Гериа, Александр Зыхәба. Аԥсны ачемпионат аҟны абас еиԥш ирацәоуп актәи аҭыԥқәа аанызкылаз. Аха командатәла иаҳҳәозар, актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥсны акарате киокусинкаи афедерациа, Аҟәа. Аҩбатәи Аҟәа ақалақь ахадара аҿар азҵаарақәа рзы еилак асекциа ааӡамҭацәа, ахԥатәи Очамчыра. Аҟәа ихыркәшоуп аветеранцәа злахәыз анҵәышәымпыл асразы аицлабра. Хә-командак рылшарақәа аԥыршәон, аицлабраҿы аԥыжәара згаз абаҩртәыратә зыҟаҵара акәымзаргьы, аԥышәа иара атәы ҟанаҵеит. Иахьа ахԥатәи аҭыԥ агаразы еицлабуан Аҟәеи Славиански амҵәышәымпыл асыҩцәа аветеранцәа. Ахәмарра ианалага, ҳқьақьалақь акоманда ампыл аҭаршәра аҭагылазаашьа бзиа роуит. Аха дук мырҵыкәа асыҩцәагьы иаарласны ампыл аҭаршәра рылшоит. Актәи 20 минуҭ аҩ-командак еиҟараны ахәмарра хдыркәшеит. Аҩбатәи ахԥатәи 20 минуҭқәа рзы Славианск аиааира иаҿын, аха анаҩс иаанхаз аамҭа ахҵәаха иалагӡаны Аҟәатәи амҵәышәымпыл асыҩцәа ахәмарра рнапахьы аагара рылшоит. 65-53 ҳәа иааиуеит. Иагьранашьахоит ахԥатәи аҭыԥ. Аԥшьбатәи аҭыԥ Славианск, ахәбатәи Таганрог. Атурнир афинал аҿы еиқәшәеит Азови Ҟарачы-Черкесии. Араҟа еиҳа аԥыжәара ргоит Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа. Аицлабрақәа иааиз акоманда азыҟаҵаҩ иҭабуп ҳәа раиҳәеит атурнир еиҿызкааз зегьы. В первую очередь хочется поблагодарить организаторов турнира, прекрасную республику Абхазию, солнечную, гостеприимную, за то, что нас тут так встретили, за такой прекрасный турнир, который для нас обернулся первым местом. Одна из самых таких серьёзных команд была команда Сухум, с которой мы играли, то переходила к ним инициатива, то к нам. Ну, в результате нам удалось вытащить две игры, которые мы проиграли по 12-13 очков. Ари аҩыза ахәмаррақәа Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи ҩынтәуп. Уи аиҿкаара зыбзоурахаз еиҳарак амҵәышәымпыл асразы аветеранцәа роуп. Уи аҩыза алшара роурц азы ацхыраара рыҭахеит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны амҵәышәымпыл асразы афедерациеи Краснодартәи аолимпиатә академиеи. Сынтәа хә-командак, ԥшь-командак еизнагеит, ахәбатәи акоманда ҳара ҳаԥснытәи акоманда акәын. Абри атурнир абра иаҭахуп ибзианы, ирацәаҩны, ирацәаӡаны атурнирқәа абра имҩаԥаҳгалар зыбзиоу, абра ахәаԥшцәа рацәаҩхоит, абзиабаҩцәа, амҵәышәымпыл асцәа, убырҭ даара гәахәарыла ирыдыркылеит, ибзианы, ахәыҷқәагьы иахәаԥшит, даара иргәаԥхеит абри ҳамҩаԥгашьа. Аиндаҭларақәа рҟны иреиӷьу ахәмарыҩцәа аветеранцәа ҳәа иалкаан Владимир Карагодин, Александр Трещенко, Давид Бигәа. Константин Мазов иӡбара аус азы далкаан, иара убас ҷыдала агәаларшәагатә ҳамҭа ианашьан Александр Банников. Аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа аҳамҭа ланашьан Урыстәыла Аладатәи ахәҭа Олимпиатә еилакы ахантәаҩы Александр Банников ихьӡала. Ҷыдала ихьӡ ҳәан аҳамҭагьы ианашьан Аԥсны амҵәышәымпыл аҿиараҿы злагала рацәоу Аԥсны зшьаԥсаҵәҟьа зыҟаҵаҩ Владимир Ҳашба. Амҵәышәымпыл атема иацаҳҵоит. Аҟәа иаартын ахацәа рыбжьара амҵәышәымпыл азы Краснодар атәылаҿацә еиҳау алига ажәбатәи ачемпионат. Аԥснытәи акоманда ахәмарыҩцәа ирыдыркылон Анапатәи амҵәышәымпыл асыҩцәа. Аԥсуа мҵәышәымпыл асыҩцәа ирықәҿиаз ахәмарра иазку арепортаж. Аҟәа иаартын ахацәа рыбжьара амҵәышәымпыл азы Краснодар атәылаҿацә еиҳау алига ажәабатәи ачемпионат. Аԥснытәи акоманда ахәмарыҩцәа ирыдыркылон Анапатәи амҵәышәымпыл асыҩцәа. Аԥснытәи амҵәышәымпылтә команда Краснодар ачемпионат аҟны ихәмаруеижьҭеи еиҳау ихьӡароуп ахԥатәи аҭыԥ. Сынтәатәи ахәмарра раԥхьатәиуп, ацашьагьы бзиоуп. Ахәмарра алагамҭа ишьҭнахыз аццакра аҩаӡара лаҟәымхеит. Ҳамҵәышәымпыл асыҩцәа х-очкок рхыԥхьаӡаларц активла харантәи ампыл амҵәышә аҭаршәра ианлыцәшәадахоз ыҟазаргьы, ԥшьынтә-ԥшьынтә уи зылшаз иреиуоуп Николаи Гущини, 15 шықәса зхыҵуа, аха дрылукаартә ихәмаруаз амҵәышәымпыл асыҩ қәыԥш Лев Чкок ироуп. Ҳамҵәышәымпыл асыҩцәа аицлабра актәи аминуҭқәа инадыркны ишьҭыркааз аԥыжәара ихарымҳауаз ари агдырхомызт, харантәи ампыл аршәра рацәа ирықәҿион, иара убас иҵыруа ажәыларақәа рымҩаԥгара. 91, 38 ҳәа акыр аԥыжәара ганы аиааира рҽаԥсартәуеит Аԥснытәи амҵәышәымпыл асыҩцәа. Ҳкоманда азыҟаҵаҩ хада Давид Бигәа имҵәышәымпыл асыҩцәа шаиааизгьы ахәмарра ахаҭа аиӷьтәразы аҭагылазаашьақәа аныҟоу ахархәара аҟны аус зыдулатәу ҳамоуп, иҳәеит. Иԥсахтәқәо ахәмарра аганахьала, аҽазыҟаҵара аганахьала даара ирацәоуп. Иахьа даара узызхәыцша амоментқәа рацәаны иҟан, убри азыҳәан иааиуа ҳҽазыҟаҵарақәа раан, атренировкақәа раан иҳаԥсахып ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥснытәи амҵәышәымпыл асыҩцәа анаҩстәи аицлабра мҩаԥыргоит Тихорецк ақалақь. Аԥснытәи адомино асҩцәа раԥхьаӡа акәны Сергеи Тарасов ихьӡ зху Санкт-Петербург имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны иреиӷьу 10-ҩык хаҭалатәи ахәмарҩцәа ирхыԥхьаӡалахеит. Ари аицлабраҟны Аԥсны адомино афедерациа ахада Ҭемыр Лакрба аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Нагәзар Шьоуа ахәбатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәуеит. Аабатәи аҭыԥ Едуард Хачатариан, Даур Мархолиа 10-тәи аҭыԥ. Урыстәыла аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥган аформула 1 азыҳәан агран-при аԥсахаразы аицлабра. Шәача ақалақь имҩаԥысыз аҭоурыхтә ҭыс ҳаргьы ҳалахәын. Адунеи аҟны иалкаау ахҭыс хада мҩаԥысуеит Шәача ақалақь аформула 1 азыҳәан агран-при аԥсахара. Ишаԥу еиԥш, аицлабрақәа мҽышалоуп ианымҩаԥырго. Сынтәатәи адунеи ачемпионат аетапқәа руак Шәача имҩаԥысит, уи аартра бара иаԥсан. Геннадий Терехов, а сейчас перед вами исполняется фонтан. Это фирменный пропуск. Самолеты вертикально взмывают в небо и строго по команде расходятся в фонтане, салютуя будущим победам наших пилотов. Fontaine is an incredible maneuver. Five aircraft disperse up and then in different directions. Фонтан, летчики расходятся в тройку и пару. И сейчас вы увидите, как летчики выполнят перестроение, зайдут на свой очередной маневр. Приветствуем летчиков! Все они сейчас. Аквалификациа лҵшәақәа рыла амашьына рныҟәцаҩцәа аицлабра ахада иалагаанӡа 15 минуҭ шакәу рҭыԥқәа ааныркылоит. Ацҟьара хада аԥхьа, зныктәи акәшара хадоуп амашьына агьежьқәа рыршразы, аицлабра аҽазырманшәаларазы. Раԥхьа имҩаԥыргоит прогревочный круг ҳәа изышьҭоу акәшара. Уаҟа аивасра ҟалаӡом. Амашьына инструкторцәагьы уи ашьҭахь амҩаду аанрыжьроуп 15 секунд иалагӡаны. Видели мы, что Нико Росберг не смог удержаться в пределах трассы, выехал широко во втором повороте. Интересно, накажут ли его судьи. Видим мы также, что Даниил Квят отчаянно ведет борьбу с соперниками, даже потеряв пару позиций. На втором секторе он пытается отыграться. Иазгәаҭатәуп агьежь зыԥсахуа рыласра 3-4 секунд ишеиҳам. During practice. But now let's see the pit stops. Аицлабра цанаҵы акоманда иалсуеит амашьына иахәҭоу аԥсахрақәа рымҩаԥгара мацәысымҟьарак иалагӡаны. Пит-стоп ҳәа изышьҭоу аҟны аинструкторцәа рҳәоуеиқәшәара, русеицура иабзоураны, амашьына егьырҭ раасҭа ӷәӷәарала ихьысҳазаргьы, алҵшәа бзиа аанарԥшыр алшоит. Аицлабра аетапқәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым атәылақәа рыҟны, еиҳаны агран-приқәа агара зылшаз аиааира игоит. Етапк аҟны актәи аҭыԥ згаз ихыԥхьаӡалахоит 25 очко, аҩбатәи 18, ахԥатәи 15 очкоқәа, еиҳа-еиҳа еиҵахоит 10 ҭыԥк рҟынӡа. Аицлабра иалахәу рмашьынақәа ццакуеит сааҭк рыла 300 километр рҟынӡа, мчыла зегьы ирзеиԥшу амоторқәа рықәгылоуп. Аформула 1 аҭоурых аҟны акырынтә урҭ рҽырыԥсаххьеит. Иахьатәи аамҭазы ари аспорт хкы аԥҟара иақәшәоит V6 ҳәа изышьҭоу амоторқәа. Урҭ 770 ҽы еилаҵаны рымч аҟынӡа иӷәӷәоуп. Урыстәыла агран-при даԥсахеит Британиа ду ахьӡала иқәгылоз Луис Хемилтон, амашьына Мерседес. Аҩбатәи аҭыԥ игеит Германиа ахаҭарнак Нико Росберг, Мерседес. Ахԥатәи Даниель Рикардо, Red Bull. Урыстәыла ахаҭарнак Даниил Квиат 15-тәи аҭыԥ ааникылоит. ахраҿа ахада, Урыстәыла агран-при згаз инапаҿы ииҭеит Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путин. Иара убас аформула 1 аҟны ишаԥу еиԥш акоманда ахадагьы иҭан ахраҿа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылазгьы убас. Традициала аицлабраҿы зҽалазкааз арыжәтә џьбара еиқәырҭәоит, игоит Шарль Азнавур имузыка, уигьы традициоуп. Ааигәа Шәача ақалақь ихыркәшан Урыстәыла аспорт азҟаза Иури Гараниан игәалашәара иазкыз атхэквондо азы аицлабра. Уи иалахәын 30-ҩык рҟынӡа аԥсуа спортсменцәа, урҭ рҟынтәи реиҳараҩык аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Ари аспорт хкы аҟны Гагратәи аспортшкол аихьӡарақәа ҟәнушьо иҟам. Урыстәыла алалатәи ахәҭа иахьаҵанакуа ақалақьқәа рҟны имҩаԥысуа аицлабрақәа шамахамзар зегьы ирылахәуп. Ари аицлабраҟны актәи аҭыԥқәа аанызкылаз иреиуоуп Алмас Ажьиба, Асҭан Гыцба, Альфред Мумџьиан, Глеб Жьиба. Иазгәаҭатәуп ари аспорт хкы аҭыԥҳацәагьы рыҽшазыҟарҵо. Полина Ҷаҭанаагьы актәи аҭыԥ агара лылшоит. Иара убас иқәра зықәроу рыбжьара иацназго дҟамлеит Сергеи Салеев. Иара убас актәи аҭыԥқәа аанызкылаз иреиуоуп Даниил Кьчач, Виачеслав Мелитиан, Георги Кишибиан, Мран Аблаб, Ҭемыр Ԥкьын, Еснаҭ Инарба. Аԥснытәи акоманда аилазаара аҟынтәи иҟоуп аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥ аанызкылақәазгьы. Азеиԥш лҵшәақәа рыла Аԥснытәи акоманда актәи аҭыԥ ааннакылоит. Октиабр 31 инаркны ноиабр 4-нӡа Дагомыс ақалақь аҟны имҩаԥысуеит Амшын Еиқәа аҿықә ахра аҿаԥсахаразы аицлабра. Уи иалахәхоит Узбекистан еиԥш Аԥснытәи акомандагьы. Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа имҩаԥнагоит ашьапылампыл маҷ азы ахаԥшьгаратә командақәа рыбжьара аицлабра. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ахәмарра агәаҳәара змоу октиабр 31-нӡа Аԥсны ашьапылампыл афедерациа аҟны асиа шәҽанышәҵар шәылшоит. Адунеи аҟны ажәларқәа рыԥсабаратә ҭагылазаашьақәа инарықәыршәаны иҿион рыхәмаррақәа. Убри аҟынтә урҭ рымҩаԥысшьеи ԥҟаралеи еиуеиԥшым. Иҟоуп ажәлар ирылаҵәаз иклассикатә жәларбжьаратә спорт хкны ирыԥхьаӡо. Иара убас иҟоуп амилаҭ спорт хкқәа иаԥызҵаз ажәлар рыҩныҵаҟа ианаанхо, уимоу зынӡа иуԥымло аҭоурых иаҵәаххьоугьы. Урҭ ажәлар рахь рцәыргаразы ацхыраара ҳанаҭоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Жәларык раҳасабала аԥсуаа анышьақәгыла инаркны ирылиаауан згәабзиара еицамкуаз, зымаха-зышьаха ӷәӷәаз еибагоз ауаа. Иара убас амилаҭ спорт хкқәа ажәлар ркультура иаласан, насгьы аԥсуаа рыԥсҭазаара акыр иазааигәоуп. Урҭ ирныԥшуеит иццакны аҩра, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рхархәара. Уажә ишәыдаагало ахәмарра аҟны ахархәара рымоуп ахҭарԥақәа, убри азоуп иаргьы ахҭарԥахәмарра захьӡугьы. Ахҭарԥахәмарра еицлабра рылшоит еиҳабыратә классқәа ирыҵаркуа хҩык инадыркны 10-ҩык аҵаҩцәа рыла ишьақәгылоу ҩ-командак. Еиҳахаргьы ҟалоит, амала акомандақәа хыԥхьаӡарала иҟаразароуп. Ҷлоуаа иаҳдырбеит ишыхәмартәу хылԥахас, лыхаа аимҵакьачара. Ҳарҭ Џьгьардаа иаԥшьаагеит ҳахәмарырц ахҭарԥа рхәмарра. Абраҵәҟьа ҳалаго. Адәҳәыԥшқаҿы метрак аҟара аҭбаара змоу хгьежьык изааигәаны иалдатәуп. Урҭ рхатә дыргақәа рымазар рылшоит, иара убас ахьӡқәагьы. Актәи ахԥатәи агьежьқәа 10 шьаҿак рыбжьазароуп, аҩбатәи урҭ рыгәҭа иаанхоит. Аԥшьбатәи агьежь алдатәуп аҩбатәи иамариашаны. актәи ахԥатәи ирыбжьоу ашьаҿақәа раҟара 10-нтә еиҳаны. 97, 98, 99, 100. Ацыцә аажәгара агьежь ала ҳдароуп. Актәи ахԥатәи 10 шьаҿак рыбжьазар, аԥшьбатәи аҟынӡа 100 шьаҿак бжьаӡоит. Аҳа, аҩызцәа, ҳцап иалаҳдап ахараԥса ацәаҳәагьежь. Ахәбатәи агьежь алдахоит ахәмарҭа дәы ацәаҳәа инахыганы арымарахьтәи ама арыӷьарахьтәи аварала. Гәахәароуп аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан ақыҭа школ хәыҷқәа аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа шьҭыркаауа иахьалагаз. Уажәы ишыжәбо еиԥш, Џьгьардатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ахҭырԥа хәмарра ихәмарырц иаԥшьыргеит. Уи азыҳәан араҟа ахархәара аҭатәуп хымԥада аԥсуа хҭырԥа. Уи абас еиԥш еиқәҳәаланы, агьежь аномер 3 аҟны ишьҭаҳҵоит, ахархәара амазар ҟалоит еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аха ахҭырԥа хәмарра аҵаки ахьӡи аиқәырхаразы хҭырԥазар еиӷьуп. Аҩ-командак рҟынтәи ахәмарыҩцәа аӡәаӡәала агьежьқәа аномер 2-и 3-и ирҭагылароуп. Аӡбаҩ имада ҟамлакәа ахәмарра алагара иашам. Аӡбаҩ шәыршәырбжьы ашьҭахь Дамеи дласны агьежь аномер 1 аҟынтәи ахҭырԥақәа акакала агьежь аномер 3 ашҟа иагара далагоит. Убри аамҭазы агьежь аномер 2 аҟынтәи иҵҟьаз Наҳар аномер 4 аҟынӡа днаӡаны иҭыԥ ахь агьежьра дахьӡаанӡа, Дамеи ахҭырԥақәа зегьы дахьыҵҟьаз агьежь аномер 3 ашҟа иагара илшар аиааира игоит. Наҳар иҭыԥ ахь ахынҳәра дахьымӡар, ахәмарра ԥҟарала иҽыриашаны, амрахь ихы рханы агьежь аномер 5 дҭагылароуп, ахара зду ҳәа. Анаҩс ахәмарра иацырҵоит рҩызцәа. Актәи аицлабраҟны иаҵахаз акоманда ахәмарыҩцәа анаҩстәи аиааир, ахара зду рҩыза ихы дақәиҭыртәыр рылшоит. Агьежь аномер 5 аҟны зкоманда ахәмарыҩцәа рыбжеиҳара аҭахаз аицлабра иаҵахеит ҳәа иԥхьаӡатәуп. Ахәмарра аԥҟарақәа. Аӡбаҩ имада ҟамлакәа ахәмарра алагара ҟалаӡом. Ҩ-шьапык рыла агьежь уҭамлакәа ахҭырԥақәа шьҭухыр иашаӡам, иара убас иуацәкаҳаргьы. Агьежь аномер 4 уаҩ-шьапык ҭамгылакәа уҵҟьартә аҭыԥ ахь угьежьыр ҟалаӡом. Ахара зыдны агьежь аномер 5 иҭагылоу ахақәиҭра иоур, ахәмарра иациҵар илшоит. Ахәмарра уадаҩым, имҩаԥыргарц рылшоит ахәыҷқәа рхаҭа иргәаԥханы иалырхуа дәҳәыԥшк аҟны, амала аемоциақәа ҷыдароуп, иаҭахуп аццакра, аласра, иарҿиоит ирлас алкаа аҟаҵара еиԥш ахшыҩзышьҭратә ҟазшьақәагьы. Ахәмарра амҩаԥгараан игәцарактәуп икьаҿу аҩратә дистанциа атехникатә ҷыдарақәа. Аицлабра ихәмарра рылшоит ахәбатәи инаркны 10-тәи аклассқәа рҟынӡа, иара убас ашкол иалгахьоугьы. Абасала ихыркәшоуп ахҭырԥа хәмарра. Ҳаҷкәынцәа иҭабуп ҳәа раҳҳәап, рхы бзианы иаадырԥшит. Аԥсуаа ржәытә хәмарра атрадициақәа иамаз зегьы аарԥшны иаҳдырбеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәап. Араҟа аиааира ргеит аҟаԥшьқәа зшәыз арԥарцәа, аха зегь иреиҳау аиааира аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа рымҩаԥгарақәа роуп. Сара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәахьҳахәаԥшуаз, ҳаиқәшәоит анаҩс адәаҟны. Абзиараз. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Аҵх алҵшәа.